USA-mi illoqarfimmi Chicagominngaanniit assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut arnat inersimasut anguniullutik unamminerat malinnaaffigeqqissallugu maanna piareerpugut. Maanna inuiattut erinarsuut appinneqartoq tassaavoq Puerto Ricominngaanneersut inuiattut erinarsuutaat. Unammineq pissanganarluinnartoq. Tassa inuiattut erinarsuutit takornarneqareerput, maannalu tassa uani arsarfimmi qeqqani qeqartut angutit tungujortunik atortut tassaapput Inok Petersen aamma Erni Johansen. Tassa inuiattut erinarsuutit takornarneqareermata unamminerup aallartinngilaarnerani maannakkut tassa arpaqattaarlutik aallartereerput. Tassa ukiut marluk matuma siorna Puerto Rico aamma Mexico VM-imut anguniunnermut atatillugu unamminikuupput, maajip 29 2019-imi unammipput. Taamanikkullu Puerto Rico 36-34-mik Mexicomut ajugaavoq, muminnermi 17-17-eqqallutik. Assut pissanganarpoq una unammineq qanoq naligiiffiutigiumaarnersoq. Taanna illarlaanni eqqoriaqarsinnaavoq qanoq unamminerup ingerlajumaarnissaanut. Tassa ippassaq unammineri isiginnaareernikuullugit immaqa nalunalaarpoq ukua saassusseriataaqattaartarnerit sukkasuumik, tamarmik uku immaqa assammik arsaannermi ilisimasaat ajorpallaanngitsorujussuugamik ukua eqqaassanngikkaanni kukkuluttornerpassuit, måleriarnerni måli uniorlugit imaluunniit måli napasueqquinnarlugit. Taakku apeqqutaassapput, ilimagivara målit 30 sinnilaarlugit immaqa Puerto Ricokkut målinik pingasunik sisamanik ajugaasinnaassasut immaqa 30-34 Puerto Ricomut. Aamma pissanganarpoq, ukua unammisut tamaviaassaqigamik Mexico pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq finalimut angussinnaanissaminut periarfissaq. Pigilerniassaguniuk ippassaq Kalaallit Nunaannut ajorsareerluni. Ukua kalaallit dommeriusussat inuusungaatsiarput suli Erni Johansenikkut Inok Petersenilu. Tassa taakkua aamma nakkutigisassaaleqinavianngillat una unammineq soorluuna nukersorfiungaatsiarniartoq. Soo, tassa pikkorittorujussuupput ukua kalaallit aallartitaasut dommeriujartortitaallutik. Taakku ukiorpassuarni, tassami ukiut arlaqalerput massakkut peqataasarlutik. Immaqa ukiut quliangujartuaarusaarpaa, Inokkilu aamma Inok Petersen, assorsuaq taanna uanga maluginiartuaannarnikuuara pikkoriffigigaa assut. Aammalu Erni Johansen aamma pikkorittorujussuullutik. Taakkua qularnanngilaq ukiorpassuarni misilittagaqarlualerumaartut aamma massakkumut misilittagaqarlualaalereersut. Tassa unammineq aallartilluinnalerpoq. Ippassaq unamminerit naammarsereernerani Puerto Rico siuartuugallarpoq. Kalaallit Nunaat tullersortaalluni Puerto Rico isertitsinerata, isertitsiffigineqarnerata nikingassutaa pitsaanerulaalaarami plus 8-eqqallutik. Kalaallit Nunaat plus 6-imik isertitsineqarlutik, taavalu Mexico USA-lu suli maannamut pointinnannikuunngillat, takussavarput una unammineq qanoq naammassiumaarnersoq. Ippassaq Puerto Rico USA-mut 28-20-mik ajugaanikuuvoq, Kalaallit Nunaat Mexicomut 33-27-mik, tassalu Mexico taartunik kiatillit uani unamminermi arsamik aallartitseqqaartuupput. Tassa immaqa kalaallit isaruaani isarualeriarutta, immaqa uani Puerto Ricokkut ajugaanissaat neriuutiginarneruvoq, una eqqarsaatigalugu kalaallit ullumikkut ajugaasariaqarput, taanna ajugaasinnaagunikku unnummut unamminissaq taanna qulakkeertussaavaat, finalernissaq. Taanna ajornerpaamik pisoqariasaassappat unnugu ajugaanngitsooriasaarunik. Tassalu aajuna kalaallit Puerto Ricomut unammilerunik eqqumaffigeqqissaagassaat, arsaq annaaneqarniariartoq sukkasuumik siumut saassusseriasaartarneq. Tassaavoq ippassaq Puerto Ricop USA-mut unamminermini sakkugilluagaa, taannalu aamma atorlugu tassa uani unamminermi isertitaq siulleq isertippaat. Suu. Tassa eqqaallatsiarigaana Mexicokkut uani ajugaariasaarpata assersuutigiinnarlugu. Pingasuullutik maannakkumut ataasiaq ajugaassagamik USA-kkut suli pointinnannatik. Unnugulu ajugaariasaarunik tamarmik pointeqatigiilissagamik. Taava aqagu unamminissaq taakku aalajangiisorujorujussuussallutik. Taamaattumik unamminerup tullia taanna eqqartorluarumaarparput, kisianni pissanganartorujorujussuuvoq assorsuaq. Aamma isertitsiffigineqarniariarlutik periarfissangaatsiamik pissarsigaluarput Puerto Ricominngaanneersut. Tassa isertitsiffigineqarnermi kingorna sukkasuumik arsaq aallarteriasaaramikku aatsaaginnaq isuatungaaninngaanniit Mexicomiut isertitsereersut. Tassa Puerto Ricop arsartui tassaapput Keita Escobar Rodriguez, Adriana Cabrera Rodriguez, siullermik immaqa Angelique Ortiz Marin, Rubelis Ortiz Marin, Natalie Ceballos Pizarro, Sheila Enid Hidalgo Cepeda, Juan Maria Ricardas Cabrera, Alanis Gabriela Benitez Ramos, Charlene Maldonado Quinones, Natasha Escobar Quinones, Erika Angeles Graciana Massa, Ceres Merida Garcia Lopez. Ippassaq maluginiarparput normu 17-imik kiatilik Erika Angeles Graciana Massa. Taanna straffeqattaartoringaatsiarpaat una saamittaat normu 17-imik kiatilik. Taanna ippassaq straffertuugaangami tamatigorluinnangajak iluatsittarpaat. Suu. Immikkut paarsillutik Mexicomiut maannakkut aallartinnissaleraluarput. Tamannali iluatsippallaarnagu, taamaalillutillu Puerto Rico uani unamminermi aappassaa isertitsipput. Malunnarpoq ippassartut Puerto Ricokkut aallartittut, ippassaq USA-mut 5-0-iusoraara siuaqqaarput. Minutsit tallimat iluanni. Minutsit tallimat iluanni. Taamaattumik aallartittariaasia taanna taamatut aasiit aallartipput sukkaannaq saassussipallak. Immaqa assersuisut piareeqqannginnerini saassutaripallallugit. Taamaattumik ippassaq qasusutut taasariaqanngilagut kisianni kingusinnerulaartukkut kukkuluttoqattaarnerminni angutinngujoqattaaleraluarput USA-kkunnut kisianni imatut annerusumik ulorianartorsiorpallaaratik. Periarfissavissunngunngitsoq. Atorlugu Erika Angeles Graciana Massa aatsaaginnaq isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli Mexicomiut titarnerup killingani kukkusimammata Puerto Rico arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Ippassaq Puerto Rico USA-mut unamminermini taamatut sukkasuumik saassussinani imatut tunioraalluni periarfissarsiorniarnermini isertitsinissamut periarfissarsiniarnini ajornartorsiutigillattaavaa. Takussavarput uani unamminermi tamanna qanoq naammassiumaarneraat. Suu. Aamma periarfissarujussuaq atorluanngitsoorpaat. Kalaallit periarfissaat eqqarsaatigalugit Puerto Ricomullu unamminissaat eqqarsaatigalugu taamatut atorluanngitsooqattaartarnerat Puerto Rico neriummillattaanerpoq. Suu. Aamma ippassartuut Rina Møller Lorentzen aqagu Puerto Ricomut unamminermi arsarluariarpat. Tamakku Puerto Ricop nammineerluni kukkussutai taavalu aamma kalaallit arsartuisa namminneq piliaanni assiilluarneri tamakku neriunarsinnaalluarput. Puerto Rico maannakkut periarfissarsiorpoq. Tassa målmandertik anisikkallarlugu arsarput. Suu. Sakattaasoqarmat Puerto Rico frikastertussanngortinneqarpoq. Tassa neriuutigissavarput aqagu unamminissaat immaqa soqutaavallaartuussanngitsoq ima paasillugu kalaallit angutereersimassasut ullumikkut unamminermi ajugaasinnaagunik taanna neriuutiginerpaarput. Immaqa aqagu unammineq sipaarfiusinnaassappat taanna aqaguagu finalit ingerlanneqartussaammata tassani pisariaqanngitsumik sukataaratik pisinnaagunik taanna kissaatiginartorujussuuvoq. Aamma aatsaaginnaraasiit namminneq periarfissarsinermi kingorna isertitseriarnissamut periarfissaq isuaneersoq Puerto Ricop atorluanngitsoorpaa. Taamatut tunioraannermi periarfissarsereerlutik arsap apuunniarnera ajornartorsiutigillattaavaat. Mexico strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Minutsit arfineq-marlungajaat maanna ingerlareerput, Puerto Rico marloraaqqavoq, Mexicomiut ataaseraartut. Tassa aallartinnerminni aamma imatut ukua siggartuusut taakkua ila malugineqanngikkaangamik tassa imaappoq ajunngitsumik siggarsimapput. Uku kukkunerit ersarinnerusarmata aamma tassa massakkumuugallartoq uku siggarnerit puujoraluarparaluunniit siggartuusut tassami. Ajunngivissumik siggarpasipput aallartinnerminni. Tassa suli ippassartuut Chicagomi timersortarfissuarminngaanniit internettikkut attaviup patajaalluartumik ingerlalernissaa suli ajornartorsiutigineqarpoq ullumi aaqqissuisut, anngunniunnermi aaqqissuisuusut USA-mi assammik arsartartut kattuffiat attaveqarfigilaaratsigu timersortarfissuarmi internetsimut attavimmik isumaginnittuusut ataatsimeeqatigisussaallugit ilisimatitsipput internettikkut attavik patajaannerusoq qulakkeerusullugu. Maanna tassa assi aalaqqilerpoq. Mexicomiut marloraaqqapput, Puerto Rico pingasoraartoq. Arsap ingerlanera sukkarujussuanngilaq. Suu, tassa ippassartut aamma soorlu taanna takoqqinniarpasikkipput. Tassanngaannaq pisunik immaqa målertoqarnerusarluni taanna. Kisianni arsartariaasiat ammaaniartarnerat uanga uku Puerto Ricokkut assut maluginiarpara ammaaniallaqqipput arsaq ingerlaartipallattarlugu putu siulleq immaqa siuaqqagunik ila ingerlateqqaalaarsinnaagaluarlugu kisianni putu siullaqqipput atorluarisarlutillu taamaallaalli naammassinissaa taanna. Ila målmandi eqquinnartoortaramikku. Tamatumuuna målmandi avaqqullugu isertitsipput, taamaasillutik Puerto Ricominngaanneersut målinik marlunnik siuarsimalerput maanna sisamaraarlutik. Mexico marloraartoq. Kisianni minutsit qulit iluanni isertitat amerlanngillat. Katillutik arfinillit. Dommeriusut aamma oqaluttuassaat pissanganaq, ukua unammisuusut spanskisut oqaluttuinnaat massakkut dommeriuffigivaat, kisianni soorunami tuluttut oqallorittarput aamma ilai. Suu. Arsartunut attaveqarniarneq qanoq imaluunniit nassuiaasariaqarneq ila siggaraanni sooruna taamatut aalajangiisuut, ila tamanna ilaatigut nassuiarneqartariaqartarami. Suu. Tassa kisianni aamma ukua Sydamerikami ilisarnaatigisorujussuuaat oqaaseq taanna spanski ila imaluunniit portugisiski. Taakkua kimittunerujussuullutik tuluttoorniarneq ajornakusuungaatsiarpasilluni, taamaattumik immaqa timi atorlugu nassuiaaniarnerit taakku. Qujanaqaaq aamma nunatsinni ussersorneq ileqqoringaatsiaratsigu. Tassa suu. Anaanaga takussagaluarpaa. Taava Inok Petersenikkut Erni Johansenilu aamma paasinneqataasorujuusinnaassapput. Suu. Målinik nikiassutaasut marluujuarsinnarput, Puerto Rico sisamaraarpoq, Mexicomiut marloraaqqasut. Muminnissaq sioqqullugu nammineq tassa maanna ingerlasoq malinnaaffigivarput. Puerto Rico ajuaasinnaaguni finalimut angunnissaminut qulakkeerissaaq. Taanna angingaatsiartoq isuata tungerpiaaninngaanniit isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuarnik aappassaa pissarsigaluarpoq. Kisianni arsap apuunniartarnera ajornartorsiutigivaa. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq Erni Johansen ussersorpoq. Mexicominngaanneersut Fernanda Elizabeth Rivera aammalu Arriola. Målmandi piareersimalluarnermini arsaq asserluaavillugu. Mexicokkut saassussiniarnerminni assut ajornartorsiorpasipput massakkut sanimut annerusumik periarfissaqarpiarneq ajorami aamma taamatut saassussineq sanimut arsaq tunioraallugu. Assersuisunut ajornanngitsuararsuusarami taanna. Matu iserteriakkani iluatsinngitsoorlugu Mexico arsaq tigoqqippaat. Målmandi assorsuaq aallartilluarpasippoq. Suu. Aatsaannguaq straffi aamma annaateriarlugu. Kiisami takananngaanniit isuata tungaaninngaanniit iserteriakkani saamittaata Puerto Ricominngaanneersut iluatsippaa. Periarfissangaatsiarsuit marluk tulleriit atorluanngittareerlugit. Tassa minutsit 13-it ingerlareekatapput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Tassa assiliaq ajortillattaalaarnera taanna uggornalaarpoq. Suu. Kisiannimi malinnaavugut. Suu. Neriussaagut una unnugu unammisussaq ajunnginnerulaassasoq. Aamma uani unamminermi uku unammisuusut saniatigut ukua dommeriusut aamma malinnaaffiginissaat pissangaginikuugatsigu. Maannamut ajunngitsumik ingerlapput Inok Petersenikkut Erni Johansenilu. Ukiut ingerlaneranni unamminerpassuunngikkaluarput dommeriuffigisagaat taamaattoq. Una aamma allarluinnarmik arsariaaseqarlutik unammisartut dommeriuffiginerat aamma pinngitsooratik arlaatigut pissarsiffigissajunnersivaat. Aaqqillattaallunilu. Tassa suli Puerto Rico tallimaraaqqalluni siuaqqavoq, Mexicomiut marloraaqqasut. Aatsaarluinnarlu Puerto Rico isertitsivoq arfinileraarluni. Mexico's gonna pull their goalkeeper to get their offense. Anginaarnarpoq una. Suu. Nummer 12 kiatsigu. Suu. Taavalu inga talerpiata tungaaniittoq nummer 13-iusoraara. Assersuisuni anginerujussuuvoq aajuna. Aap. Kisianni oqartarneratut mikisunuku nalunartut. Aap. Kisianni aamma tassa kalaallit unamminissaat eqqarsaatigalugu ippassaq Mexicomut ajugaapput målit sisamanik siuaqqaruusaartaqattaarlutik sivisuumik katavissorneq ajulerlugit. Kisianni aamma ukua maani naterminngaanniit assi isigileriaratsigu aamma paasinarpoq. Timikkut tamaviaarnalaarsimassapput ukua Mexicominngaanneersut assersorniarnerat. Suu. Tassa ippassaq immaqa taannarpiaq annerusumik kalaallit eqqartugassaasa ilaat assersuineq una Rina Møller Lorentzen taanna målini illuarneratigut taamatut immaqa naligiiffiunerusinnaasimagaluarpoq periarfissarujussuit tigooqaqattaaramigit aamma. Taamaattumik unammineq una takkuttussaq neriuutigissavarput assersuineq taanna pingaarnertut immaqa isiginiarneqassasoq. Isertitseriarniarnertik Mexicominngaanneersut iluatsingereeraat Puerto Rico maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Puerto Rico arfinileraaqqavoq. Arfineq-aappassaallu maannakkut isertitsillutik målinik tallimanik maannakkut siuarsimalerput. Team timeout Mexicominngaanniit piumasarineqarpoq. Tassa aamma ippassaq unnulluinnartoq Amerikap nunavittaat avannarlermiut assammik arsarnermut kattuffiat NACHC tusagassiuutitigut nalunaaruteqarpoq. USA-mi arsartut ilaat ataaseq coronamik napparsimalersimasoq misissuinermi paasineqartoq. Taannalu mattusimagallartussanngortinneqarsimavoq. Neriussaagut arsartut akornanni tuniluunneq aallartissanngitsoq. Imatullu annerusumik corona akornusiivallaassanngitsoq uani unamminermi. Kisianni maluginiarnarpoq soorlu paarlatsissamaatit akornanni issiasut aamma ukua tunuata tungaani issiasut allat qanermut assiaqutinik atuillutik isersimaqataasarput. Suu, tassa imaattoq ataqatigiitsikkuminaalaartaramik aamma ukua ila kisiannili aamma suna tamaaviat unitsiinnarneqarsinnaanani uku illugiimmik eqqartorneqarsinnaasuuvoq una corona nutaajuvoq tamatta, arlaatigut eqqugaaffigereerparput ila mattukkallarnerit sukujuit massakkut qujanartorujussuuvoq Unammersuarneri assigiinngitsuni timersuutini ingerlallualeqqinnikuummata. Taava aamma taanna pingaarneruvoq, sianigaluni imminut paarigaanni. Taavalu ataqatigiissaarluarneqarpata taakku sorpassuit aamma periarfissaasinnaammata. Illuatigullu aamma eqqarsaraanni ila aporaattaqattaartarpoq tassami. Ila. Suu. Ataqatigiitsikkuminaalaartuuvoq. Suu. Kisianni aallarteqqipput. Tassa Mexico pingasoqarsimavoq, Puerto Rico suli arfineq-marloraaqqasoq. Alloqarpallaarpoq. Aamma aportaasutut isikkoqangajaavikkaluarpoq kisianni taanna sioqqutilaarlugu arsaq tunniussimagunarmagu isuatungerpiaanut tunniussinerup kingorna isertitsineq atortussaatinneqarpoq. Taamaasillutillu Mexicomiut sisamaraarput, Puerto Rico arfineq-marloraartut. Målinik ilanngutaasut pingasuinnaatillugit qanorluunniit pisoqariaannaavoq. Unammersuartarnikkut misilittakkat aamma apeqqutaangaatsiartaramik angutinngujoornermi ulapilersornaveersaarnissaq taanna maluginiagassat ilagisaramikku. Tassa una måleriartoq talerpiata tungaaniittoq angingaatsiartoq taanna måleriartariaasia taamatuinnangajak måleriarpasippoq. Suu, saamimminnik pissittarpoq. Suu, taavalu saamiulluni. Tallini ammoorteriarlugu qummut måleriarluni måli toraarpallaarnagit. Mexico suli periarfissarsiortuarsinnarpoq. Tassa Puerto Ricominngaanneersut arsartut sisamat 2015-imi Danmarkimi VM-ertoqarnerani unammeqataanikuupput. Taavalu ukiut marluk kingulliit iligiittut allannguuteqangaarsimannginnertik pissutigalugu neriuuteqarlutik VM-imut angusinnaassallutik. Sukkasuumik siumut saassusseriaraluarneq Mexicop iluatsinngitsooreeraa. Puerto Rico akisinermigut maanna arfineq-pingajussaa isertitsilluni målit nikingassutaasut sisamanngortippai. Best way to make up for a missed shot is to make the next one. Ortiz just did that. Taamatut ingerlaannarniaruni uku soorlu aasiit sisamannguit taakku. Aap. Ippassaq kalaallit unammimmata Mexicomut målinik sisamanik aamma nikingaruusaartaqattaarput. Tassa uku aamma Puerto Ricokkut unamminissaat kalaallit aamma soorluuna naligiiffijungaatsiarsinnaasoq. Mexico isertitseqqippoq, taamaasillutillu målinik nikingassutaasut pingasuuleqqipput. Team timeout Puerto Ricominngaanniit piumasarineqarpoq. Tassa ukiut marluk matuma siorna NACHC-mut ilaasortat, tassa Amerikap nunavittaata avannaamiut VM-imut angunniullutik unammineranni Cuba taamanikkut ajugaasuuvoq. Ukioq mannali angunniunnermi Cuba peqataasinnaanngilaq. Taamatuttaaq aamma kingullermik VM-imut angunniuttoqarnerani Dominikanerit kunngiitsuuffiat, taanna Dominikanske Republik, aamma peqataanikuuvoq aamma Mexicomut ajugaalluni. Taamaattorli aamma taakku corona pissutigalugu maannakkut peqataasinnaanatik. Unamminerit maannakkut ingerlagaluartut coronap killilersuineri assigiinngitsut aamma taamaasillutik sunniutillattaapput. Puerto Rico team timeout Naammassereerlugu maannakkut aallarteqqissalluni piareerpoq. Iinar Petersen siggariarpat unammineq aallarteqqissaaq, Mexicomiut aatsaaginnaq isertitsereersut. Assersuisut uku Mexicokkut isiginiaraanni assorujorujussuaq aajuku siammasipput, inissaqartorujorujussuupput Puerto Ricokkut. Aammalu sukkatsiallakkaangamik malunnartarpoq, assersuisut malinnaasinnaarpiarneq ajortut. Immaqa malunnarpoq uani unammersuarnermi, uku EM-ikkut Europami unammiuaarnerit isiginnaartareerlugit ila, assersuisut assorujussuaq pikkoriffigigaat. Uani unammersuarnermi soorlu taanna sanngiiffigineqarnerpaarpasittoq assersuineq. Suu tassa, assersuisoq toqqaannarlugu unammillerlugu siumuinnaanerusoq arsartunit unammillerneqartuugunik Mexicomiut målerpassuarnik isaatitsiffigineqarsinnaarpasikkaluarput. Suu. Tassa uninngangaatsiaramik assersuisut. Målinaasiit uniorpaat. Periarfissangaatsiat atorluanngitsoorneqallattaasarput. Mexicomiut isuata tungaaniittortaat tigummineqarmat. Frikast. Erni Johansenimit siggassutigineqareersoq maannakkut Mexico periarfissarsiornialerpoq. Taanna oppressimik taasagaat isuata tungerpiaanerusarneq taanna Mexicomiut atullattaavaat. Hernandez over to Leal at right back. Met by Gerardo. Advantage given. 14 sneaks in, can't get anything going. Aammalu isertillugu. Målit nikingassutaasut marluinnanngortillugit. Tassa unammineq pissanganarseqqajaaq, kisianni aajuna timersortarfissuarmi målit allassimaffianni takusinnaavarput. Puerto Rico quleraaqqavoq, Mexico arfineq-marloraaqqasoq. Suu. Uaniuna aallakaatitsisut allagartaliussaanni Puerto Rico qulingiluaraaginnaqqasutut allassimatikkaat. Taamaakkaluartoq målit pingasuinnaapput. Suu. Pissanganarseqqajaavoq una unammineq. Taamaassappat Mexico pointinnariataassappat kalaallit periarfissaat eqqarsaatigalugit pissanganarpallaaluatsialaalissagami. Suu. Kisianni aamma uku Puerto Ricokkut aamma sukataartitaasinnaagunik nukippassuarnik atuillutik taanna kalaallinut aamma iluaqutaalluarsinnaavoq. Aamma unamminerup naammassinissaa tikillugu sukataartitaasinnaagunik naligiiffiulluni unammineq. Iluatsinngeqqalaalaarpaat Mexicomiut. Isertippasippaa. Aa, isertippasippaa. Suu. Tassalu målit nikingassutaasut marluinnanngorlutik. Assip pitsaassusaa qaffasinnerpaarsuunnginnami ilaatigut qanoq pisoqarnera takujuminaangajalaartarpoq. Assiliaq imaatsiinnariarlissukaat. Qitinik tunoqqullugu tunniullugalaavipppaa. Taamaasilluni Puerto Rico målini pingasunik maannakkut siuarsimaqqilerpoq. Arsaanngilluinnaqqissaarpaa. Tamaviaarsuarput tamarmik. Suu. Aamma målmandiat Puerto Ricominngaanneersut uani unamminermi pingaarutilerujussuarnik assiilluaqattaarpoq. Puerto Rico breaking quick the other way, Sheila Dorado. Only a free throw. Only a free throw. Akaatingajaavikkaluartut iluatsinngeqqalaarmassuk tamannali sioqqullugu sakattaasoqarmat Puerto Rico frikastertussanngortinneqarpoq. Tassa pissangatinniarunarpaatigut ukua unammisut. Aamma maluginiaraanni isiginnaartoqanngilaq. Suu. Tassa pissutsit massakkut nalunngereekkatsitut. Aamma nunani allani amerlasuuni taanna suli atuuppoq. Ilaanni isiginnaartoqarsinnaalernikuupput kisianni killilikkamik. Puerto Rico målinik sisamanik siuarsimaqqalerpoq. Taakkuaasiit målit sisamannguit Mexico amigaatigilaangai. Suu. Mexicomiunut nukillalaarnarunartarpoq. Angutileraluarsinnarlutik målit sisamanngoqqittaqattaartarmata ippassaq kalaallinut nammineq eqqarsaatigissagutsigu. Rivera in the wing, nothing there. Leal in the middle. Robles trying to find the pivot, gives it up. Unlucky. Looks like she may have slipped. Målit tallimanngortillugit. Tassalu Puerto Rico isertitseqqippoq, aamma maluginiarnarpoq arsaq annaaneqarmat Mexicomiut immaqa marlunnguit kisimik uteqataapput. Suu. Utikaasoqanngilaq. And you can't give this Puerto Rican team the counterattacking goals because they will take advantage. And they are taking advantage. Minutsit amerlajunnaarsimassapput uani assimi ersinnginnami. Now in the middle, over to number 25, Quezada. Quezada finds nothing, wing around, back to Leal in the middle. Leal goes in for herself, gets mad. Imminnut apungaatsiarput. Quick restart. Periarfissangaatsiarsuugaluarpoq. Aportaavoq. Suu. Aana minutsit sisamat sekundillu 20 taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Puerto Ricokkut målinik tallimanik siuaqqapput. And with 4 minutes left in this half, they're gonna do their utmost to go into the second half. Angummatileraluarlutillu Mexicomiut katatseqqittaramik. Aamma takussavarput qasujaassuseq unamminerup naammassiartornerani qanoq sunniuteqarumaarnersoq. Ippassaq unamminerminni Mexicomiut aamma tamaviaarluarnikuupput kalaallinut angummanniarsarisaqattaarlutik. Puerto Rico aamma USA-mut målerpaalunnik, målinik arfineq-pingasunik unamminerup naammassinerani ajugaagaluarlutik, taamaattoq unamminerup ingerlanerani USA-mi angutingajallattaaleraluaramik, tassani aamma assoroortitaalaarnikuupput. Målinik kiassutaasut arfinilinngorput. Apeqqutaaginnalerniarnerluni Puerto Ricop målinik qanoq amerlatigisunik ajugaajumaarnissaa. Taamaassappat kalaallit periarfissaat eqqarsaatigalugit ajunngilaq. Suu. Ajugaakuttoorniarlik. Mexico isertitseqqippoq. Qulingiluaraarlutik. Tassa amerlagisassaanngillat Mexicokkut isertitaat muminnissap tungaanut, suli massakkut minutsit immaqa pingasut amigaataapput. Kisiannili aamma målit 14-it aamma amerlalaarput, taanna assersuiniarnertik assut ajornartorsiutigivaat. Quick pass to the wing. Wing gets it. Save made. Målimiittuat assut aamma tigoraallattaarpoq. Suu, Puerto Rico målinik amerlanerusunik siuaqqasimasinnaarpasikkaluarpoq uani unamminermi. Mexicop målimiittua taama assiilluaqattaarsimatiginngitsuuppat. Gonna see the movement start here from Rivera. Empty cross. Hernandez in the middle. Goes in herself. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Aammalu minutsini marlunni anisitaasoqarluni. Taanna aalajangerneq aamma assortorneqarpasinngivippoq. Suu. Dommerit ukua nunatsinneersut Inok Petersennikkut Erni Johansenilu muminnissap manna qanilliartornerani isorineqarpasingatik dommeriunertik ingerlaterujoorpasippaat. Suu. Målinik kiassaasut taakkua sisamannguit. Mexico, taakkua sisamat, taakkulu sisamat. Who Tassa ippassaq eqqaallatsiarparput aamma Amerikami dommeriusartut taakkua uku qaffasissusaat annertunnginnami appasilaartumik qallunaatut taallugu niveauqaramik taakku eqqumiitsorujussuarnik siggarsinnaasarlutik, taamaattumik uku dommeriusut massakkut kalaallit taakkua aamma tulluusimaarnaqaat taama siggallaqqitsigimmata. Tassa uminnissamut siggartoqangajalivippoq. Ulapippallaartuulaarlutik. Unfortunately, and unfortunately after that, another turnover for Mexico. That's their 10th of the half. Sekundit 20 taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Tassa eqqaaqqissinnaarput nalunaaqutaq qulinut. Unammineq aallartittussaq pissangageqaarput qilanaaqalugulu Kalaallit Nunaat aamma USA. Soo. Tassa kingullermi Puerto Rico isertitsivoq muminnissaq sioqqutilaarlugu, taamaasillutillu muminnermi 15-eraaqqallutik siuaqqapput Mexicomiut quleraartut. Maannalu tassa minutsit 15-it missiliorlugit muminnermi oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Mumereerlutik aallarteqqileriarpata malinnaanerput nangissavarput. USA-mi illoqarfimmi Chicagomi assammik arsarluinnaq nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniullutik unammisut malinnaaffiginerat maanna ingerlateqqipparput. Mumereerlutik arsarfimmut maanna isaareersimalersut tassaapput Mexico, taakku taartunik kiateqarput, taakku unammivaat. Puerto Rico uani unamminermi aappaluttunik kiateqartut. Tassa ukiut marluk matuma siorna VM-imut anguniunnermi Puerto Rico aamma Mexico unammipput, taamanikkut unammineq isaatitsiffiungaatsiartoq pivoq. Puerto Rico 36-eraarluni ajugaasoq, Mexico 34-eraartoq, muminnermi tamarmik 17-eraarlutik. Taamanikkut muminnermi isertitatik Puerto Ricormiut uani unamminermi angungajaavippaat, taamaattorli Mexicop isertitsiniarnini uani unamminermi ajornartorsiutigillattaallugu takussavarput mumereernermi qanoq aaqqiissutissanik allannguisoqarumaarnersoq imaluunniit arsarnertik taanna ingerlatiinnarniarneraat. Målit tallimat amerlagisassaanngillat suli Mexicokkut periarfissaqarput uani unamminermi ajugaanissaminnut. Aamma pingaaruteqarnerpaagami una unammineq massakkumuugallartoq Mexicokkunnut ajugaanissaq allamik periarfissaqanngillat finalerniarsariniarunik, taamaattumik pissanganarsereeraannaapput suli. Kisianni soorluuna Puerto Ricokkut arsarneq ippassartuulli kukkullattaagaluarlutik, kisianni imatut annerusumik ulorianartorsiunngillat. Aamma maluginiassallugu pissanganarpoq arsarnerup iluani iluarsisassaqarpat taktikkikkut allanngueriarsinnaanersamut periarfissat iligiit sungiusarsimasaat qanoq amerlatiginngерpasippammita kalaallit unamminissaannut eqqarsaatigalugu allannguisaqattaarujussuusinnaanerlutik imaluunniit arsariaatsit ikittuinnaat atorlugit unamminissamut piareersarsimanerlutik. Tamakku aamma apeqqutaangaatsiartarput iligiit pikkorilluinnartut nunarsuarmi pissartanngorniunnerni unammisartut takusarpagut. Unamminerup ataatsip iluinnaani ilaatigut arlaleriarlutilluunniit allanngueriasaarsinnaasarput arnat angutillu eqqarsaatigalugit. Ukua Amerikap nunavittaani avannarlermiut unammisut takussavarput ataasiinnaapajaartumik arsariaaseqarlutik unammisartuunersut imaluunniit allannguisinnaassuseqarnersut inissinnassanut allanut. Malunnarpoq 5-1 taanna atulillattaalaartarpaat assersuinermi, kisiannili saassussinermi appakaateriarniarnissammi periarfissarsiorniarnermi taanna annerusumik allanngortoqarneq ajorpasippoq. Suu. Maluginiarnarpoq taanna imatut, immaqa sungiusaasut naluara qanoq qaffasitsigisumik misilittagaqarnersut ukua, kisianni malunnavissortumik allannguisoqartarnerani ersarittoqanngilaq. Taamaattumik uku Europakkunni unammisartut qaffasissumiittut taakku eqqarsaatigalugit allaanerungaatsiarput ukua. Immaqa tassanngaannaq pisunik aallaaveqarnerullutik. Titarnerup killingani kukkusumik assiisoqarmat, tassa Puerto Ricomiut isertitseriarnissaannut periarfissarsiuisumik assiisoqarmat Mexico arsamik aallartittussanngortinneqarpoq Puerto Ricollu aatsaaginnaq isertitsigaluarnera atortussaatinneqarani. Mexicokkut periarfissarsiorput. Kisianni aamma sanimuungaatsiartarpoq. Suu. Arsariaasiat toqqaannarpallaarnagit una oqimaannerpasittortaat eqqaassanngikkaanni. Taamaasilluni Puerto Ricomut assersuiniarneq ajornanngippasinnerulersarami. Målmandi assorsuaq tigoraallattaapput illuttut. Målerpassuusinnaagunaraluartoq. Aamma assersuaqqillugu. Immaqa una unammersuarneq, målmandit unammersuarnerit. Suu. Immaqaana arlaannik kinguneqartitsisoqarnissaa siunertaripajaarlugu orlugaluartoq aatsaaginnaq una. Suu. Kisianni Erni taamatut salloqittagassaarpasinngilaq. Erni Johansen. Takusaareerpaat. Suu. Takusaareerpaatsit. Mexico periarfissarsiorpoq, aportaangajappasikkaluarpoq. Kisianni frikastertussanngortinneqarput. Timi atorneqangaatsiallattaavoq uani unamminermi. Tassa sanimut saassussiniarnertik assut ajornartorsiutigivaat. Aap, taliatigut tigummineqarmat. Titarnerup killinganinngaanniit isertitserialersoq. Aajukkua kalaallit arsartuit piareersarujoorput ukua målip tunuata tungaanni. Aammalu isertillugu. Sisamannguinaas taakku. Sisamannguit. Max 4-rput. Suu. Qujanartumik assilia massakkumut ajunngivikkami una mumereernermi. Suu, taamaaginnarniartussaq. Suu. Aamma målmand assiillualaavissorujussuuvoq uani periarfissarujussuugaluarpoq. Målmandigissaarput arnat uku unammisut VM-imut anguniuttut aamma. Puerto Ricomiut aamma målimiittuusoq nikiaarujussuarami. Nissunik kiviarlugu taamaalluni måli nikingassutaasut tallimanngorteqqillugit. Mexicomiut maannakkut periarfissarsiorput, tassa 6-0-imik assersuineq Puerto Rico ingerlaterusaartuarsinnarpaa, uanili titarnerup killinganiittoq eqqumaffigineqarpallaannginnami isertitseriarnissamut periarfissarsilluarpoq. Taakkuaasiit sisamannguit nikingassutaaqqilerlutik. Aammalu Mexicokkut periarfissarseqqillutik. Målit nikingassutaasut pingasuinnanngortippaat. Unammineq Puerto Rico siuarlualeriartortutut isikkoqaleraluarsinnarluni maannakkut angutikkiartornartorpoq. Mexicomiut soorlu aamma taamatut angummatiallannertik qiimmaallaatigerpasikkaat. Suu. Aalanerulerlutik malunnarpoq assersuinerminni. Imatut assersuineq qasunartorujorujussuusarpoq taama sassasitsigaluni aalaannaavilluni. Kisianni aamma ikumarpasikkami piumassuseqarpasilluni una assersuisoq. Ajoqusersuingaatsiarpasipput massakkut. Assersuinerat Mexicop minutsit kingulliit iluatsilluaqqavoq. Suu. Målmandiallu aamma pingaarutilinnik annaassillattaalluni. Dommerip tallinik kivippaa. Ai. Tassalu iluatsippaat. Soorlu immaqa pisariaqanngippat tassami. Aportaavoq aamma takunngitsoorunaramiuk assersuisoq sassasingaatsiarluni nikorfalersoq. Taavalu aamma Puerto Ricomiut isertitseqqipput, tassa ilaa nukippassuit atorlugit angummanniarsaralutik pigaamik pigaamik måli pingasuinnanngortikkamikkit. Kukkuluttutsiarnerit kingunerisaanik målit nikingassutaasut tallimanngoqqipput. Suu. Angummatilernerminni qiimmannerat malunnarsingaatsialeraluarsinnarluni maannakkut takussavarput taqiallaatigissanneraat una Angumatilaaraluarsinnarlutik katatseqqilernertik. Aammalu isertillugu. Titarnerup killingani. Suu. Tummarneqaqqusaanngitsoq, tummarpasikkamiuk titarnerup killinganiittoq. Assammik arsaanneq tassa taamaakkami, minutsialunnguit nikerujussuarsinnaasaaramik taamaalluni aamma Mexicokkut suli periarfissaqarput angummannissaminnut. Taakku qasusarlualaarsinnaagunikkit. Aap. Uku arsartutit pingaarneri arsartingaatsiarsinnaagunikkit. Massakkullu naamik sukariaqqiinnaraangamik. Suu. Minutsit kingulliit Mexico akiuulluarnermigut assoqoortitsilaassasoq taanna uagut neriuutigiinnarsinnaavarput. Suu. Kikkut ajugaasuunissaat pivallaanngikkaluarlugu. Unammineq aqagu pisussaq taanna pissanganarami kalaallit Puerto Rico aqagu unammisussaagammikku. Pivot position. With nothing to show for it but a free throw. And Mexico will have to try again. Puerto Rico is extending their defense. Qularnanngilaq aamma kalaallinut una unammersuarneq assorsuaq ilinniutaasimassaaq, ukua ukiut marluk qaangiummata peqataasut inuusuttuararsuartaqarput, massakkut misilittagaqarnerulaarlutik, aammalu liigami Danmarkimi unammisartortaqarlutik. Taannartaa assorsuaq pissanganarsinnaapput arnartagut. Massakkut angutini aamma generationsskifteriartuaartoqartariaqaliivikkami uku 30 sinnerlugit ukioqarratilernikuugamik pingaarutillit. Taamaattumik arnat massakkut aamma periarfissarujussuaqarput takutitsilluarnissaminnut massakkut upperinartorujussuupput, uani anguteriasaarsinnaanissaa taanna upperinarsinnaavoq. Målit nikiassutaasut arfineq-marluulermata Mexico team timeoutimik piumasaqarpoq. Puerto Rico in control. Tassa maannakkut VM-imut anguniulluni unammisaqattaartoqarnerani dommerit nunani assigiinngitsuninngaanneersut peqataapput. Dommerit ataatsit, dommeriusartoqatigiit ataatsit Frankrigiminngaanneersuupput. Taavalu Enok Petersen Erni Johansenilu nunatsinneersut. Taava dommerit ataatsit USA-minngaanneersut. Taavalu ataatsit Mexicominngaanneersut. Uani unammersuarnermi dommeriutinneqarput. Takussavarput ulluni tulliuttuni unamminerit qanoq ittut Erni Johansenikkut Enok Petersenillu dommeriuffigiumaarneraat. Una unammineq pissanganarsillattaasoq dommeriuffigigamikku aamma soorunami misilittakkatigut pissarsiffigisimassagunarsivaat. Timeout is over. We're back here, 20-13, Puerto Rico over Mexico. Tassa isikkammi arsaannermi aamma una teknologi eqqartutallalaarsinnaagutsigu ila isikkammi arsaannermi VAR-i atorneqaleriartorpoq aamma nunarsuaq tamakkerlugu unammersuarnerni aamma assammi arsaannermi takussaallattaasalernikuuvoq naliliinissat annertugaangata, måli isersimanersoq imaluunniit minutsini marlunni anisitaassanersoq aappaluttuligaassanersoq tamakku takoqqinneqartalernikuupput taanna aamma iluaquterujussuussaaq siunissaq eqqarsaatigalugu. Tassa inatsit ukiut 20 matuma siorna qiviaraanni massakkullu inatsit aamma allarujorujussuupput, massakkut arsartut illersugaasorujussuupput, taamaattumik Europami assersuisut arnat angutit sakkortoorujussuarmik sakkortorpasittumik assersuisariaaseqartarput kisianni silatusaartumik. Ila sanianinngaanniit ajattaanerit kinguneqartinneqapallattarput aammalu kisianni saavaniit ila talli qulaaninngaanniit patissipajaaraangata ila aamma tamakku isiginiarneqartorujussuanngornikuupput kisianni ajunngitsumik saavaniit assersuilluaraangamik taanna sakkortoorujussuusinnaasarlutik. Mexicomiut minutserpaalunngorpaat isertitsinatik. Aamma isertitseriarnissamut ulorianaq vittaqattaannginnamik. Soorlu iluaniingajaavikkaluartoq. Aap. Kisianni silataani assersuisimammat frikastertinneqarput. Tassalu Mexico isertitsivoq, minutserpaalussuit isertitsinngimmersoreerlutik, maanna 14-issaat isertitsipput. Taanna sakkuginiallattaagaat malunnarpoq isertitsiffigineqaraangami sukkasuumik arsaq. Suu. Aallartipallariarlugu sukkasuumik isertitseriarniapallattarlutik. Muminnissaq sioqqullunga ataasiarlutiunnguatsiarpoq. Taanna iluatsippaat. Aatsaannguaq misilikkaluarpaat Mexicomiut utiarnermikkut tamanna iluatsinngitsoortippaat. Aamma kukkuluttornerit arlaqaaluttorujussuupput uani unamminermi. Unammisuusut tamarmik. Puerto Rico aamma Mexico arlalippaalussuarnik kukkuluttuuteqallattaalaarput. Mexico periarfissarsiorput målit nikingassutaasut tallimaannanngortinnissaannut aammalu Minutsini marlunni Puerto Ricominngaanneersoq anisinneqarpoq. Takussavarput arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq Mexicomiut atorluarsinnaassaneraat taarillumi. Ingerlatiinnaq iluatsitsipput. Takussavarput taava Puerto Ricop målimiittoq anisikkallarlugu avalassimasut arfinilinngortissaneraat taamaasiniarpasittunuku soorlu. Suu. Sassasipput assorsuaq massakkut Mexico assersuisui. Taanna iluatsissinnaavoq aamma killormuuani ammarujussuartaqattaarsinnaalluni taanna. Suli uppererpasippaa Mexicokkut. Aammalu isertillugu. Isertillugu. Aamma Puerto Ricominngaanneersoq minutsini marlunni anisinneqarpoq. Appakaatilernerani qungasiatigut tigusisimasutut Erni Johansen ussersorluni minutsini marlunni anisippaa. Taamaasillutik avalassimasut maannakkut sisamaannanngorallarput Puerto Ricomi, kisiannili erniinnaq tallimanngorsinnaassallutik. Team timeout Puerto Ricominngaanniit piumasarineqarpoq. Minutsit 16 sekundit 35, målit nikingassutaasut tallimat. Suli pissanganarseqqissinnaavoq unammineq. Apeqqutaaginnarpoq anisitaasoqarnera Mexicomiut atorluarsinnaassaneraat. Tassa anisitaaqqanerini assersuilluarlutik isertitassatik isertissinnaappagit nikingassutaasut pingasuinnanngortipajaarsinnaagunikkit taanna uani unamminermi malinnaanera taanna utertissinnaassagaluarpaat pissanganaqaaq qanoq atorluartigissanera massakkut. Aamma minutsit qulit imaluunniit minutsit tallimat kingulliit ingerlalerpata qasujaassutsikkut inissisimaneq qanoq innersoq malunnarsisarami, unamminerup taamaasinissaanut pissanganarpoq. Puerto Rico appaallassanersoq imaluunniit Mexico taannaajumaarnersoq. Appariaallattoq Qasigiannguup kinguneranik. Tassa qimaallakkamiuk. Tassa Mexicomiunut taanna akisuuvoq. Assut. Anisitaasimasortaqaraluartoq. Isertitsiffigineqarneq. Arsartut sisamaannaasut taamatut qimattussaanngikkaluarpaat taamatut immikkut tamarmik ataaseq taava inuit marluk sulillutik aamma. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummaqqasoqarpoq. Assersuisut sisamaannaagaluartut. Atorluanngitsoorpaat. Soo. Aamma ila timi qasulertillugu aamma qaasaq. Pisarnermi eqqarsarluarpallaarunnaartarami assammik timersuutini assigiinngitsuni. Mexicomiut maannakkut minutsini marlunni anisitaasortaqarput pissereersoq. Ajassimagaa Erni Johansen ussersorpoq. Tassa taakku eqqartoreekkavit aatsaaginnaq ilaat tassa assammik arsartartut. Illersugangaatsialernikuupput, illersuissutaasut taanna ilagivaat pissereersoq ajakkaanni taanna kinguneqartinneqarsinnaasarluni. Iluatsinngitsoorpaat Puerto Ricominngaanneersut. Mexico angummateqqinniassaguni isaatitsinissaminut nukingikannertariaqalerpoq. Soo. Isertitsivorlu. Målini nikingassutaasut tallimanngorteqqillugit tassa Puerto Ricokkut måli arfineq-marluk annerpaamik ila siuaqqapput. Massakkut suli ajornartorsiortutut taaneqarsinnaanngillat. Aamma. Iserpoq. Arsaq isertutut nalunaarutigivaa Ino Petersenip. Suu, tassa taamaasilluni Puerto Rico 23-eerarpoq. Mexicomiut 17-eerartut. Tassa taakkua eqqartullatsiarparput videokkut takoqqaalaarlugu ila isernersoq. Tamakkua imaassinnaasut aamma anguttut uku unammersuarnerni kisianni massakkut takujuminaalaarpoq. Suu. Kukkusoqarsimammat Mexico arsamik aallartissanngortinneqarpoq immaqa alluarpallaalaarsimanerpoq imaluunniit arlaatigut suna kukkusimanerpaa aatsaaginnaq isertitsigaluarnerat atortussaatinneqanngilaq. Sekundit qassikkaarlugiunerpoq kukkusoqallattaaginnavippoq. Nalunaaqutaq qulinik tanneq marluk qaangilaarpaa. Qulinngornissaanut qilanaarsuarpugut. Tassa, suu. Kalaallit USA-lu unammissammata. Puerto Rico uani unamminermi ajugaassaguni finalimut anngutissaaq. Taamatuttaarlu Kalaallit Nunaat USA-mut ajugaasinnaassaguni finalimut annguttussaassalluni. Tassa malunnalaarnermi aamma uku Mexicokkut saassussinerminni assersuisortik unammilligartik taanna annerusumik taanna unammillertaraat sanianiittullu nikisippallaarnagit taamaattumik assersuisut nikisikkuminaatsippasittarpaat assersuutiginnaranni unatalerpiata tungaaniittoq normu 10-mi kiatiliarsamik tigusisoq. Una qeqqata tungaaniittoq assersuisut ilaa nikisissinnaaguniuk arsarlu ingerlateqqillugu illuatungaani amerlanerulertillugit. Tamakkua takussaarpianngillat, imatullu iluatsitsinerniunerusoq, arsaq isaatittarlugit taakku pissusissamisoorput uani Puerto Ricokkut siuarsimanerat målerpaalunnik. Taamaattumik inissaminiiginnarpoq massakkut målit nikingassutaasut. Uku saassussigaangamik Puerto Ricokkut aamma allaannginnamiluunniit amigalertittaraat Mexicokkut. Ila assersuisut ikippasinnerulertillugit aali amerlaqatigiikkaluarlutik, tassa taanna arsartunik kisitsisinnaaneq, illuatungaaniittut amerlanerulersillugit. Taakku taamatut annertuuliorujussuanngikkaluarlutik sanasaqattaaramik iluatsilluartumik. Taavalu målerfigitikkunik imaluunniit arsaq tigunikku sukkasuumik saassussipallakkaangamik taava iluatsinngippat arsaq tutsilaarlugu, taakku Puerto Ricokkut arsartariaasia ajunngitsorujussuuvoq tassami. Uku eqqarsaatigigaanni niveau sumiinnersoq ila ajunngivissumik arsartariaaseqarput. Dommerbordiminngaanniit siggartoqarpoq. Taavalu maanna aamma ittaalliorpallaartoqarsimasoq. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamanna kinguneqarpoq. Tassa apeqqutaaginnaleqqavoq Puerto Rico uani unamminermi målinik qassinik Mexicomut ajugaajumaarnersoq. Soo. Taamaasiartorpasippoq. Målit nikingassutaasut sisamaarusaaginnaraluaramik. Pingasuinnanngortikkaluarpaat kisianni aamma uani alluarpallaartoqarmat. Puerto Rico arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Tassa. Taava aamma Puerto Rico taamaasilluni periarfissaqalerpoq arsartut isersimavallaarnikuunngitsut isertillattaanissaannut. Akuinnarlugulu. Mexicokkut akisunaarujussuarpasippaa una assersuisut sisamaannanngoraluarnerat. Aap. Taanna tassanerpiaq immaqa angummakkiartorsinnaagaluarlutik kisianni iluatsinngitsoorpaat. Aamma immikkut sungiusagassaasaramik aamma taamatut inissinneq. Sungiusarnermi immikkut sammineqarsinnaasut ilagigamikku. Ataatsimik amigalerpata taava qanoq iliussaagut, imaluunniit marlunnik amigalerpata qanoq iliussaagut. Mexicomiut minutserpassuit isertitsinngereerlutik maannakkut isertitsipput 18-eraarlutik. And right now, when Puerto Rico switches goalkeepers, Roxanne Castillo comes back in. On the offensive side, Elizabeth Aammalu isertillugu. Tassa sassasittumik assersuilerneq ilaa aappaatigooqarsinnaasarami Puerto Rico aatsaannaq isertitsisuata kropsfintimik taasagaat atorlugu salloqitaallakkamiuk inissaqangaatsiarluni isertitsivoq. Uanilu periarfissarujussuaq. Mexicomiut pissarsiarigaluarpaat. Qilanaarpallaartoqarsimavoq taamaatillugillu. Dommerip nikorfaffiata nalaaniit arsaq aallartinneqartussaalluni. Unamminerup tullia taanna assorsuaq qilanaarisarput pissanganarpoq. Ippassaq unamminerit qiviaraanni immaqa kalaallit ilimanaateqarnerupput kisianni tassa pingaaruteqaqqissaarpoq arsartut tamarmik piareersimalluarnissaat taanna qanoq unammineq ingerlanissaa taanna pissanganartorujussuuvoq. Suu aamma ajugaassagaatitaagaluaraanniluunniit ajugaareersutut misiginani. Suliassaq pimoorulluinnarlugu dommerip naggataata tungaanut naggataamik siggarnissaa tikillugu tamaviaaginnavinnissaq taanna pisariaqarpoq. Aapikkua kalaallit arsartui kissassorujoorput. Aamma isertillugu soorlumi aamma minutsit arfinillit, minutsit arfineq-marluk ataatilaarlugit amigaataapput taamaallaat aamma nammineq nalorpasinngilaat unammineq inernilerneqapajaareertoq. Periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaat. Aamma tunisassaarukkami aatsaaginnaq uani Puerto Ricominngaanneersut qeqqani arsamik agguaasuat. Angerpasinngikkaluarpoq kisianni aalassaqaluni Puerto Rico arsarfiup qeqqani arsamik tunioraasua. Inok Petersenikkut Erni Johansenillu nunat tamalaat unammineranni dommeriungaarnerat naammasseqqajaalerpoq. Suliartik naammassilluarpaat. Suu, ilaana. Soorunami arsartutulli aamma pissangasimassapput. Suu. Taamatut siggarngaarnissaminnut oqiliallassimassapput massakkut. Suu. Misigereerlugu. Minutsit tallimat sekundit 30 sinnilaarlugit amigaataapput uuma unamminerup naammassinissaanut. Tassa uku aamma dommeriusut immaqa Facebooki aqqutigalugu attaveqarfigilaarumaarpagut paasiniaaffigikannilaarlugit. Qanoq misigisaqarfigisimaneraat una unammineq. Taanna aamma tusassallugu pissanganartorujussuuvoq. Suu. Can't get much done. Mexico's gonna take their time and get a quality shot here. Under 5 minutes now. Målmand eqquinnaavillugu. Målit uniorujussuarpasippakka. 34, 30 eqqoriakanneraluarakkit. Kisianni tassa eqqaarigatsitut ippassaq takusagut taakku målit napasuut eqquinnarlugit uniornerit, målmandit annaassisaqattaarnerit taakku aamma apeqqutaangaatsiarput. Taavalu Mexicokkut immaqa ippassaq nukippassuit atorsimallugit kalaallinut uani unamminermi nukillaaqqapajaartutut isikkoqaramik taanna. Under 4 minutes now. Puerto Rico is up 9. Men tassa Puerto Ricomiut periarfissarsiorput. Taanna tassa saamittaat, saamimminnik pissittarpoq. Puerto Ricominngaanneersut taakani suat tungaaninngaanniit kisianni aamma isertitseriarnerpaaluit naammassivai iluatsinngitsooraqaaluppoq. Suu. Taakanngaanniit. Mexicomiut aamma isertitsipput. Minutsit pingasut sinnilaaginnarlugit amigaataalerput unamminerup naammassinissaanut. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqartussaapasikkaluarpoq imaluunniit arsaq sinaatungaanut anisimasoq. Taamaalilluni Mexicomiut isertitsinerat atortussaatinneqarpoq. 22-raarlutik. Puerto Rico 29-raartoq. Mexicokkut tassa oqaatigisinnaanngoreerparput taakku angutinngitsoorput. Aap. Taanna trinngorniunnermi unammissapput aqaguagu. Tassa suli inisseqqajanngilaq kikkut aappaattut aamma tre-nngorniutissanersut, kikkut finalissanersut. Uku Puerto Ricokkut finale qulakkeerpaat. Unamminerit marluinnaat ingerlareeraluartut. Aamma unnuap qeqqariartornerani unammineq tulliuttoq naammassippat kalaallit taamatut inissisimaqqunaqaat. Suu. Imminut piggatilaaraluarutta. Very fundamentally sound defensively. It's going to be a huge test for this women's national team of the United States. We'll see what they can do. Pass is broken up and lost there by Natalie Ceballos. Mexico breaking the other way. Minutsit marluk ataallugit amigaataasut Mexicokkut. Inernerit kusassalaarlugu. Joo. Isikkamik arsaq attorneqarmat Mexico arsamik aallartissanngortinneqarpoq isertitseqqillutillu. Taamaalilluni målerpaalussuarnik ajorsartussanngoraq pasileraluarnertik iluarsiallappaat. Suu. Mexicomiut. Imaqaasiit plus 4. And she unfortunately puts it wide. Mexico's gonna try and finish this at a -5 or better. Oh, Robles loses the ball. Periarfissaqarani namminiinnaavik ingerlakkamiuk taamaasilluni kukkuluttorpoq. Got a shot and a save and a 2 minutes of Jimmy Leal for Naammagittaalliorpallaarluni minutsini marlunni anisinneqarpoq. Sekundit 24 amigaataapput. Tassa Enok Petersen spanskisut paasillaqqissimaq. Immaqaliaat nalusatsinni. Tassa sekundit 10 amigaataapput isertitseriarnissamut periarfissaq kingulleq. Plus 4. Plus 4. Aakakkua Puerto Ricomiut nuannaartorujussuupput finalimut anngukkamik. Tassa Puerto Ricomi tusagassiuutitinnut aviisit ilaanni apersorneqarnerminni eqqartoramikku tassa VM-imut anguteriavissornissaq siunertaralugu maannakkut anguniunnermut peqataallutik. Anguteriavissornissamut periarfissaq tassaasoq finale anguaat, taamaattumik nuannaartorujussuupput. Imminnut maanna qujaffigeqatigeereermata taava nalunaaqutaq 10.30 qaangilaariarpagu, Chicagominngaanniit unammisut, Chicagomi unammisut malinnaaffiginerat nangeqqissavarput, maanngaanniit napangerallalaarpugut.